Y continuando cu continuando cu mas informe di ladronicia, un cantidad di casonan di ladronicia di auto ta aumentando, esaki ta un hecho, pero loke tambe ta un hecho ta cu e cantidad di detencionnan su tras tambe a subi. Den fin di siman por lo menos dos sospechoso acusa di horta auto, warda pieza y bende den forma ilegal ta drumi awenochi den cel. Polis a yega marduga na nan cas y a sorprende nan den man den soño. Na momento ku tim di aresto kibra bo porta di kas no ta pa un bishita di kortesia, sino ku den e siguiente tres minüt despues bo mester ta kla pa ta sintá den outo di polis pa transportá bo pa warda di polis. Djasabra mardugá e ekipo spesial di rishèrshnan trahando riba e kasonan di ladronisia di outo a hasi uso di arrestatieteam, mobiele eenheid, unidat di K-nine i rishèrshnan di Santa Cruz pa drenta dos diferente kas ku permiso di hues komisario i a atendé ku dos sospechoso. Eigenlijk a dal dos dos adres pareu, un na Cerro Patrishi i otro na Golfweg. Einan tabatin dos detenshon. Na Golfweg tabatin un un mucha hòmber ku fam Kensel i na Cerro Patrishi un ku fam Legito. Tambe nos a bin kidanan wanneer bo staba kinan na Bottom Hillweg kaminda ku un zoeking ta tumando lugar awor aki. Polis ta sospechá ku ámbos hòmber ta hasi nan mes kulpabel na sea hòrtamentu di outo òf bendementu di piesa hòrtá. E investigashon lo mester determiná esaki awor. No ta konosí ainda ki ròl kada un di nan ta hunga den e grupo ku tin komo trabou hòrta outo di hende pa piesa. Esaki ta gewoon de joyriding bezig hasiendo nan trabou. A detené dos persona i investigashon ta sigui. Cuerpo Policial for di basta tempo caba tin un grupo di recherchenan specialista riba investigacion di e delito di joyriding, hortamento di auto y pieza. Nan a logra haya mayoria auto horta bek, mientras cu a detene mayoria di e sospechosonan tambe. Lamentablemente ta notando un desaroyo preocupante, e edad di e sospechosonan ta sigui baha den e casonan di ladronicia di auto. Esey ta keda na e parti di e team investigativo di joyriding pa dicidi si mas detencion ta bay cay si of no. Pero boso me por mira e team di joyriding trahando incansablemente pa resolve tur e casonan di joyriding cu tin na Aruba. Ta pidi comunidad pa ta mas atento. Mayornan, bo yu yega cas cu un auto nobo siendo bo sa cu e no por a cumpr'é, yama polis mesora. Bisiñanan cu nota movecionnan straño den bario raporta na polis mesora. Autonan straño of desconoci laga atras den bario ta motibo pa informa polis mesora. Mas lihe polis yega, mas chens nan tin pa gara e ladronnan. Pa Noticia Awenochi, ami ta Aishel Simon. Ta solamente ku ayudo i koperashon di komunidat por logra gara mas e sospechosonan aki ku ta kreando un industria nobo di piesanan mas barata pa garashinan klandestino di outo.